The South Bronx, the borough that gave birth to hip hop. There's a militarized police department that is ready to attack the people. Young people have taken the streets, they've shut down the highway. There's an understanding that when the planet wins, the people win too. Don't stop. Stop. Amor, justicia, hip hop, revoluciones. If we don't get it, shut it down. If he don't get it, shut it down. If she don't get it, shut it down. If we don't get it, shut it down. If he don't get it, shut it down. If she don't get it, shut it down. Coordinator of the Youth Collective of the Brazilian Landless Workers Movement, Raul Amorim, visited the South Bronx to meet youth from the neighborhood and hold an exchange speaking about people's struggles, the coup in Brazil, the role of the youth in the movement, and people-to-people solidarity. We met with Raul after the event to get a sense of the political environment in Brazil and learn what steps he thinks are necessary following the illegal coup of President Dilma Rousseff. El movimiento sin tierra del Brasil es un movimiento campesino que lucha por la tierra, por la reforma agraria popular y también tiene el objetivo de hacer una transformación social en Brasil. Estamos organizados en casi todos los estados, en acampamentos y asentamientos. Hoy somos más de 350 mil familias que ya conquistaron un espacio, una tierra, y tenemos más de 100.000 familias que están en un proceso de lucha contra el acaparamiento, lucha contra los terratenientes y el agronegocio brasileño, acampadas, viviendo dentro de sus territorios, luchando que haga reforma agraria en Brasil. Já são mais de 30 anos se organizando em Brasil e fazendo uma articulação de los trabalhadores campesinos e também com a gente, com o pueblo de la ciudad. Para nós, o alimento é um direito de todos, e por isso temos várias lutas em conjunto com a ciudad. Y nosotros también luchamos por las banderas políticas junto con todo de la clase trabajadora, con los movimientos sindicales, los movimientos estudiantiles, los movimientos populares, que en este momento nos juntamos lo que estamos llamando de Frente Brasil Popular. Y la Frente se construye en este momento histórico donde la política brasileña está más polarizada, ¿no? Hay una construcción que viene del proceso electoral que la parte que le perdió, que representaba el movimiento más conservador en el Brasil, ha pasado de hacer confrontaciones, estimulando y financiando movimientos reaccionarios de extrema derecha en las calles, y se ha construido un periodo de inestabilidad política en el Brasil, y que en este momento ha llegado en el proceso más duro con una construcción de un golpe en el Brasil. Este golpe que representa el impedimento de la presidente Dilma tiene alguns sujetos que están protagonizando esto. Es un golpe que viene del parlamento brasileño, el parlamento que es formado en su mayoría por políticos corruptos financiados por las empresas brasileñas que están ya solamente por sus intereses y no intereses del pueblo. Por el poder judiciario que tiene la misma estructura colonial de Brasil y que no tiene ningún respeto
a Constituição e já defendido este golpe por duras penas e todo este processo se ha sustentado pela grande mídia brasileira. A grande mídia representada por la Rede Globo de televisão e que há todos os dias, cotidianamente, construindo notícias seletivas e estimulando atos contra-revolucionários, contra-constitucionais. Este golpe, ele não tem nenhuma legitimidade. É um golpe antidemocrático, um golpe antipopular e um golpe anticonstitucional. Não há nenhuma sustentação constitucional nele. Então, as forças conservadoras em Brasil estão rasgando a Constituição no Brasil. O resultado deste processo é o impedimento de Dilma, que não houve nenhuma relação com nenhum crime que ha cometido até agora, e assume o vice-presidente Michel Temer, que é um dos grandes articuladores deste golpe. Este golpe que não tem a ver somente com uma volta de um projeto neoliberal só para o Brasil. Faz parte de uma ofensiva em toda a América de retomada deste programa que foi derrotado em las calles e em las eleições em quase toda a América. Então, esta preocupação não é somente de Brasil, mas creio que é uma preocupação que tem todo o povo americano. É um momento importante de unidade de las forças populares, porque el resgate del neoliberalismo es el significado de cortes sociales, el significado de flexibilización más dura de los derechos trabajistas, es el significado de la privatización de las pocas empresas públicas que existe. É uma ofensiva a los trabalhadores e por isso é necessário neste momento a participação popular. A democracia está em perigo e são nesses momentos que é necessário a denúncia deste processo. New York City, put your hands up. We gonna rock this motherfucker before I go. Let's get it. Hands up, hands up, hands up. Come on, we coming live from New York City. Straight to your city, straight to your city. For me, I'm coming live from New York City. Straight to your city, straight to your city. For me, I'm coming live from New York City. Rappers be taking notes. Just in case you thought the last time was a fluke, here we go again, bringing right back in the boom, right back in the groove. Back to the fact, my rap's been in this room. I probably grabbed the track, that's been in the groove. That's been it, we're choosing, one that we chose. One of the ones they don't wonder with wonderful flows. I'm wondering if one of these wanderers wanted a dose. Wonder Brahma, persona, impeccable. Wrecked a few shows, station incredibly sick. It's the reason that me and you click. It mean a lot more than you guess. Bless every time we connect. Step closer to being the best. Being addressed by the press. Being the next. All due respect. Expect me to go for your neck. Wreck steps, records of threat. Fresh in the dress. That stress figures. I don't ever forget. I rap shit for the record. Hands up, hands up, hands up. Come on, I'm coming live from New York City. Straight to your city. Straight to your city. For me, I'm coming live from New York City. Straight to your city. Straight to your city. For me, I'm coming live from New York City. Straight to your city, straight to your city. For me, I'm coming live from New York City.